Öğrenmek istediğin şeyin bedeli bu 3 akçelik kolye değil. Bedel ödemekten korkmam. Demek bu kadar nefret ediyorsun Aytolun Hatun'dan. O nefret etmeye değmeyecek kadar zavallı biri. Söyle bana, ne biliyorsun? Senden neden bu kadar korkar? Karısı ölmeden çok önce Korkut Bey'in döşeğinin süsüydü. Böyle terörsiz bir kadından daha fazla söz etmeye gerek var mı? Var. Öyleyse bedelini ödersin. Gece olmadan öde ki istediğini alasın. Bekle burada. Altınla geri döneceğim. Sakın hiçbir yere ayrılma. Nereye gidebilirim ki? Cehennemden başka. Sen ha? Ne söyledin ona? Söylemedim. Ne dedin diyorum? Söylemedim. Bu ne? Bu ne peki? Ha? Bir şey söylemedim. Hak ettiğini buldun işte ihtiyar bak. Alp'i neden benden gizli gönderdin ana? Ana, de hele. Artık bana güvenmez misin? Neden? Ertuğrul gibi karşında durmadım diye mi? Onun gibi yük dolu omzuna yük koymadım diye mi? Senin derdini sırtladım diye mi? De hele. Yeter. Yeter artık. Ne kadar az insan bilirse o kadar iyi olur diye düşündüm. Bunda gücenince kırılacak bir şey yok. Nasıl yok ana? Yiğidi tek başına ölüme gönderdin. Benden gizli yaptın hem de bunu. Obaya her yıldırımı çeken Ertuğrul'a üvey evladından daha mı çok güvenir oldun? Gündoğdu. Ah Gündoğdu. Ah oğul. Nerede bu kadın? Yuvayı dişi kuş yapar öyle mi Aytolun Hatun? Seni yıktığını öğrendik gayrı. Allah sonumuzu hayır eylesin.